Hnub no peb ua tshoob ua kos nab teej. Sawv daws coob coob os. Sawv daws ua kev cai tas lawm ces sawv daws yuav los noj xwb lauj. Sawv daws nej saib os. Poj li poj niam tib txiv neej os. Coob kawg, tsev tshoob nyob tom no. Saib mog. 50 rooj. Saib os. Sawv daws saib, pam tau piav tau tas lawm, tab sis tsis tau tau hu neeg noj lawm. Ib pliag thiab mas hu muaj neeg noj. Piav tau tas lawm tos lawv tseem hais tias ua me ntsis kev cai tej tas hab mam noj lauj. Saib. Coob coob, sawv daws zov noog ntws, ib pliag mam tau noj. Saib os, ntau kawg, cov rooj mov mas ntau kawg. Ntau kawg, peb Hmoob mas los sib noj ntau li os, noj tsheej puas tsom xwb lauj. Nej saib os, tseem tshuav ib lub tsev nyob rau pem toj thiab, lub nram hav xwb os. Coj nej mus saib lub pem thiab. Saib pem no. Saib lub pem no, muaj ntau lub thiab. Saib, puas yog ib tus tswv tsev tag nrho. Coob coob ntau ntau li no. Ntau kawg. Cov tej haus ces twb yog cov ntawm no lawm. Tej haus cov daj daj li os, tsheej keb tsheej keb no lawm. Tsheej keb li keb no. Ntau kawg li os.